Eki Ruhanga yaakora omushana ogu mbwenu tuguherera ryari? Reka nyanike enku ezi zoome abantu bazigure zihweho. Obundi omuntu akaagira ati akasente. Kandi nsibe nziburamu kakye. Eki Ruhanga yaakikora eki Ruhanga Mukama asiimwe. Reebesa mwana. Abantu nibamanya nka ahu turikuza kwiha enku ezi ahu turikubonabona. Kwonka okashanga omuntu naija aha nakuseera. Ezi enku nyowe ninkuzirugamu, egi bizinesi y'enku tinkigibaasa egi. Tinkigibaasa egi nakugirugamu. Kwonka shi ninkora ki sente niinziiha nkahi? Yewe shi oruka rwayomire taata. Taata Bruce! Haa webare. Katonya. Aka business okiine gye. Nkiine gye munonga obayo. Mbayo mbayo. Oro, oro gye. Oriire ota? Ndiyo. Mwatusinga ki? Ah, mbwenu kirahika n'enjura naki? Eki na ninyetaaga ahabw'obwira ninyetaaga enku. Nonda enku? Niinyenda enku ntaahe nze kuteeka. Nzikugabe ninga z'okuguza? N'ez'okuguza kandi hati niinyija aka business kaawe niinyenda enku z'enkumi ibiri. Nyowe ningira ngu tokukimanya ngu ninguza enku. Hati ezi ezi ozokurama hanu ndiyo ninyanika. Yanika Hati kandi kakutwara oteere. azomire hari. Azomire. Hati ezi zokuguza zoona zikooma kare. Nonda eza zingahi? Ez'enkumi ibiri mukama wangye. Ka wakira. Munonga kandi itwe turabuzire enku nungi. Hati eki wakireeba eki, twine eza bitaano n'eza shingi rushanju. Hati nk'eki n'ekya rushanju eki. Nonda ez'enkumi ibiri? Hati ezo ni rushanju bara. Hati nk'aka akakye karaingwa bitaano. Bara, 12. Eki n'ekihango. Nkakuteera aka aka bishatu, hati nakutonda kimwe kya bitaano. Tizaaba 15? Kwonka aka nga niyo ninga ninga aka. Aka twariho ninza kukwongyera maama. Webare bambi. Ah, ezo n'enkumi ibiri. Kwata n'aka kakye ak'enyongyeza. Aha, aho webare. Haza ogume oije. Kandi ba kasitoma nakureetera kimwe Bruce. Beitu mbaire ndi kubi katonya wanyamba. Obwire obu toine Okushanga omuntu kuheza wiiki otaine eki oineho omu nshaho. Toine ekirere. Ah, ekirere. Kasha nozitereeza gye okimanya oda. Otayibega omurundi gumwe. Aha, Bruce. Tiwakira? Mukama asiimwe. Kare katonya. Eh, kandi mukama Ogambire abantu boona bagye ngu nyine enku. Eh. Eh, koko oije onyongyereho obundi areete ba kasitoma. Eh, wayongyeza aha sente. Aha sente? Eh, zaaba nk'enkumi itaano okashanju omutwaro garra ahaiguru. Niiwe orondebereere. Eh. Ndagume ninkikomesa. Ah, ninkomera ab'esente nyingi. Kare, kare. Ah, beitu nakira. Omushaija ogu tata Bruce naguza gye enku noshanga nka ebishate byona n'enkumi ibiri ibiri abandi turiyo nitugura ekishate kimwe shiringi bitano bitano hati banza oreebe ebishate ebi yanguza enkumi ibiri ibiri reka nze kuteeka nyowe kandi nyine na ba kasitoma kandi we mbwenu ninkora ki? Noramutsya abu otakumanya. Mutsigazi wasiiba ota? Nigaha eshoko? Garuka tureebe. Mwasiiba muta shoko nimurara muta? Ija tureebe ori owabo aha kitawa oine abu washanga nabo. Ori owabo? Reeba reeba reeba. Reeba oku washaba aba speed. Enku noziiha hi noziiha ogwa nkahi? Owa tata Bruce. Owa tata Bruce? Niwe yazikugabira ninga niwe yazikuguza? Nazigura. Eh, wazigura? Ah, nashemererwa nje yaguzamu ezo enku. Ah, Obu turemba tuseera. Enyenje? Ah, n'enyenje. Kyaraha ka ntakumanya ahu bakuguza enyenje. Reka nkureke. Reka tureebe. Naguza ata shi? Ezi. Hati ezi zoona itwe. Yaziguza 20. 20? Ehe. Ai ai ai. Kandi n'enku nungi aha noteekyera ebiro bingahi? Mazima noteekyeraho ebiro. Eh. Ah! Tata Bruce. Tata Bruce. Ori omushaija mbwenu noona kutwara ebi? Owa Tata Bruce? Eh. Gira otuture. Kandi namugira ninja murondera ba kasitoma. Eh. Eh. Wamugira n'okumurondera ba kasitoma. Eh. So mbwenu kakure ntariho. Kasha tunoziza. Enku zangye zinguriza ab'embaga atandika kuziguza musoori. Eh? Iwe. Owakugira ngu owangye ninguza enku n'oha? Nazigura owa tata Bruce. Ogwo mani omushija wangye tokumumanya eki otakumanya ngu ninye Kemi omukyara wa tata Bruce? Kandi nyowe nimanya Ezi enku ezi ba booking abu nkupangisa gardens ngaruka mbaheraho n'enku ezi nkaziguza kare n'esente zaazo tukazirya kare. Aa kandi hati Wahurira? hati nyowe Nizo ogyenda naninga okwata n'okuta omu omushaija nyowe kibiina. ntware enku. Iwe. Nyabo, nyabo ganga ija tureebe. Haza ota otankurata. Kare mperezaho orukundo, kandi nikushaba mperezaho orukundo. Mperezaho orukundo. Orukurumwe? Ompereze orukundo oruhango. Otandikire kwiba enku zangye bya rusitaane we. Nje ngaruke kukwatira owangye omu compound ngu nogura enku. Omushaija waawe n'omushuma. Omushaija takuguza nku. Niwe arikuguza enku. Nakima ngu ezi n'ez'ab'embaga. Waziiba. Nyine esente zangye haza. Nyine esente zangye. Irooko sitaane we nje kukwate ngu nogaruka owangye kwiba enku zangye. Reeba oreebe enku zangye zenyenje mwana. Abaana baaha babaire abashuma. Oreeba obu naaza omu kibiina bakaza kuberereza enku zingurize ab'embaga bakazitwara. Noogira ngu byorobi kukuza ebi ebikwija byona okakuza enku nk'ezi z'enyenje. Mbwenu omwami ku naamutsiga omuka oba yaagwayo. Ngyenda nka hati nkamutandika nshanga atariyo. Namugira ngu naaza omu kibiina hati ahu yaagumireho naareeba enku ari okwe oshanga nka hati ari okwe agwejegyeire kandi obwo yaaba rwejegyera shi nkatomera n'okutomera kwenyine oshanga nibahika aha kwiba enku z'abandi ngu tiyaazireeba. Nkaba nabonye ogwo omushaija naija kungwaho haza ninza kumukoraho atari ngu hati nkatandikire kibooko niinyenda na kibooko eije etandike kumyuka. Nyowe abakazi abu barikubonabonesa hati naanye nyegire amagyezi, naanye niinyenda kubonabonesa abashaija. Omushaija atakumanyiire, iwe mwami, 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 mwami we! Naabugana abashuma b'enku hariya baanyibira enku nyowe naazikwata kandi ziriya n'ezangye. Baabarya ab'enku? Ee. Waabugana Katonya? Ee Katonya, oba ni Katonya oba nooha aka akasigazi kakushaba aha sipiidi. Reero waazimwaka? Naazimwaka nyowe muhara wa Bwija. Kwonka Sha, kyangye omanya. niiwe ori omuserukare, niinye naazimuguza. Waakora ki? Naazimuguza. Waakora ki mwami? Niinye naazimuguza. Mwami otandikire kuguza ebintu byangye? Otandikire kuguza ebintu byangye aha? Enku nkaziguza aba Kyabiisho bakuza kukoreraho embaga, hati wazikwata waatandika kuziguza Mushorine? Nomu ku yanyeshengyereza, nomu ku yanyeshengyereza. Yakweshengyereza ki? Iwe oine orusaaha tukagamba ki mwami tukagamba ki? Nyenda ongambire. Oine orusaaha rw'okuguza ekintu kyona? Beitu rushaija oshusha otandikire kuhuruka. Ku oreebire naakuha ekooti zangye waajwara, waaza aha oti owangye aa nkaho tihariho n'eby'okusaasira byona. Nyowe tinkwenda ogaruke kunta obu bushema bwawe. Wahurira? Wahurira? Tituriikirizaine. Gyenda tuze nti otaritiiza empango aha, otaritiiza omuhoro gwangye, otarikwata aha kintu kyona ekiri omu ka egi. Wahurira? Ngu Sitaane, Sitaane nayo erareebire enaku. Nyowe mwami nagaruka kushanga nookora akahugye kaawe ako. Ak'okukwata enku zangye can you imagine enku z'enyenje? Enku z'enyenje! Okaziguza ngu nooziguza abakatonyi? Eh? Saasira bambi. Ihamu ekooti yangye. Njya neekuteera amaryo ago goona ngihemu. Biki ekitandikire ryari eky'okujwarana naiwe? Eh? Kandi kureebamu wahurira ori oine ebi orikumanyisa nabyo kumwe obigambe. Emere yahiire? Yahiire? Byasya kare byona byona nabitereeza byona byasya kare. Byasya kare. Wogurize zingahi beitu ezo? 2000. Kare nkuruza kare. Imagine 2000. 2000. 2000. Mwamutandikire kuguza ebintu byangye. Ebintu byangye. Eh, iwe. Noniza kwita. Bakaza kugoyeramu oburo mazima bakabutosa. Mbwenu kushanga mazima nibamanya ngu Ankore nitwe tugoya akaro akakukirayo kunura. Hmm? Okashanga ekitemere bakikuretera kyona kikwasiremu kiti oburo ekikumanyisa ngu bukatota. Abagoyi tibarungi. Mbwenu tinkwija garuka kubimutiiza. Kabimutiiza ebitebere byangye byona biresire byona byehomire oburo. Shi ku nogira ngu tikugira ngu ebi biri nakyo. Abo wa Bruce. Eh, wasiiba ota sebo? Eh, nasiiba gye nyabo wasiiba ota? Ndi aho. Na ndondo wa Bruce. Wa Bruce na. Eh, ariyo shi? Nibakweta oha? Nyowe nibanyeta Champion Kiri, niinye munywani weye nfanfe. Ka nimwendaho. Munywani weye nfanfe? Kashu, turi tuti nk'oku orikutureeba mbwenu shi. Hati sebo, niiwe Nikki? Wenyini. Ntwire ninkwenda haza. Omu church? Reka nyije ture. Hati shi? Eh. Okwe nihagamba ki? Ah, titwine nshonga mazima. Timwine nshonga? Eh. Ati shi mbwenu atuura naakungambira omwami wangye ngu munywa hamwe akashera. Mbwenu ngu ekyo ekyo ekyo. Ngu Paul mugizaana hamwe. Tuba turi tuti. N'amatatu. Mbwenu hati mwine puroguraamu endiijo. Just nk'eby'ekibiina oku ba boys. Ba boys. Ba boys tuza kurabarabamu. Bambi. Ariyo. Tomunyetere shi. Omwami ariyo ariyo aijwire. Munyetere, munyetere Bruce. Bruce. Hati mwamuragiire kugyenda eriizooba mbwenu? Kandi hati eshaaha zahikya nituza kushutama. Eshaaha zahika? Eh, tuza kushutama. Ngaruke nkihurire ngu eshaaha zahika niiwe oshiishire omushaija wangye. Iwe Sitaane we. Nikyo Sitaane we, nkwite. Otaija kugaruka kumanyira omushaija wangye. Reka niiwe Ntarigaruka mukazi, reka kukushanga reka. aha. Ebyo Niimwe bireke. abashaija abasiizire abashaija baitu. Hati Sitaane we, kakana. nyambo yo otyo Hapana, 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 mukazi. ogwakureeta Mukazi nkyenda ogyende oyegyendesereze. Oyegyendesereze. Haza niiwe oyegyendesereze. Oyegyendesereze nyowe Nyowe tindi kirasi ezo. ninteera ngaruka ndoga. Tindi Wahurira? kirasi ezo. Wahurira? Tindi kirasi ezo. Nyamba. Hapana. Tokuza kuntiinisatinisa niiwe. Tikuza kutiinisa. Tukakaraba omu byatika by'amacupa deere obukoni. Eh. Mbwenu hati we ku nakugikurire onteera? Iwe, iwe, hariho abantu b'oku oine kuba nootiinisatiinisa. Iwe, iwe. N'enki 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 okyari aha oti? Owaba oti? Kandi ndeeba eshururu mwawe. Mwami ninkwita nyowe otandikire kundetera abatemu. Kandi ba. Tiija atizire kuntemura. Owa o kandi ndeeba egi n'eshuru yawe n'abashuma. Mwami nyenda obagambire abo abatakumanya obagire oti oriya we ni mubi. Aha. Nikiri yanarora kya. Mwami tindakugambiire. Tindakugambiire. Watandika kubashanisa owangye. Eh? Nikiri yanaronda kyaha eh, eshaaha zahika aboozo twaza kusitama nomushutama nkaija banza ontebe toramugamba ngu tiijo Nkamugambira nabagambira nkakugira ngu banywani bawe ogume obagambire bakome nkahi Kuri. Kunu yanarora ekyo. Yari omu puroguramu ze. Haza mwami. Nakushenza tata. Ote nakweshengyereza mwami nyowe hati mbiire mubi. Mbiire mubi. Nakushenza okyangye otantema. Nakushengyereza. Mbwenu kankugambire. Ogambire abantu baawe aba. Nakweshengyereza. Obagambire aba abakwereetareeta aha aha tinkwendaho omuntu weena aga n'amaka gangye wahurira? Yego. Ogwo omuntu akwereeta aha ngu naronda iwe. Nangwa. Kandi mwami kankugambire. Izooba rikarutaata, nkakukwata ngu ori omu bakazi. Ori omu bakazi! Nyowe ninza omuntu nyowe. Nakushinja okyangye nakushinja otantema. Agamba ati kwija yija abwe yija mushase nakushinja mushase yija abwe nyowe nkabagamba nanye ntibatarigaruka aha. Na nkabagamba nabagambira amazima. Nkashuma omuterere. Muterere naze muterere otanyita mama. Kunyegyezamu owangye. Kwonka mwaba ori ow'okundetera sitaane nyowe kankugambire amazima. Ori ow'okundetera sitaane. Kyadura orwakataano timukampiire sente kigombe ninza kukigura. Muri abashaija batahi bangye, Tata Bruce nayetaaga eshaara. Kasha eshaara ze. Hashi nomanya nyowe kuzayo kuza kureeba omushaija Tata Bruce ori nkahi? Omukazi tanyakiira. Nogira ngu oriya akashwera? Kuza kuhika ow'omushaija niinyeta Tata Bruce, Tata Bruce. Bruce. Omukazi angongurukayo ati niiwe nikiri nti niinye. Ati ha. Mbwenu okaba noshusha ngu wakwata akamurari yagishuka omu riisho. Ekikombe kyanga kibaza omukazi. Kasha ati nyowe nimanya. Hati okureba amagara ogu ogu nabiiha. Kasha wabanza omukazi. Kasha ati we akankiriza ngu Bruce mureebeho. Tarankiriize. Kumba ndi aho ndeeba omukazi yankirizayo enkoni. Anteere shi, naanye kugira ngu nyine amaani maingi kubanza kugiteeka engikwate. Nakatemba. Waba ki? Hati ndiyo ninkugambira. Ashemereire kuba Bruce yazimuhiire hati ariyo natega manya omukazi manya ki. Hati omukazi akatereka ata Bruce okumanya bakamutera. Hati nkoriya omushaija mbwenu nokwata. Nyowe nakugira ngu nanomukazi tarankiriize taata Bruce mureebe. Ekyo nakyo kiri aho. Omukazi Ka Bruce ko bakashangayo. Kasha ati namureeba nkahi? Nakugira ngu omukazi. Manya akaana keye ka Bruce ko Kasha ati esente zoona zakuziihe? Tinkumanya. Nitwetaaga embabazi. Bambe bari nibenda kunkwata etaahi aha bwawe. Nakushemerwa. Nakushemerwa. Niira. Ekitabo kya ekitabo kiteeka aho hiiza nje mazima hati ndataaha nazo mazima niiwe waanoboreho. Ah nangwa eby'esente obirekire. Esente obushaba yakasoka. Mbanze mumpe aha ky'okunywa ntebekane. Ebi naaza kuba naaza kubibagamba nkyenda mbanze nywe. Mugambire abanze ateemu otuntu tukye niiwe. Abanze onywe aye. Imwe murya muriija ngu ni buhooro? Hey. Tata Bruce okakiteera. Nkakiteera nkakiteera nkamumpeera ryayo. Ayi, ati tokukimanya obwani. Nobasa kugira ngu byaba ebyangye. Weza bagambire nyowe. Obu waza ensi yabya. Byakanye. Banza omusha oku ari smart. Banza oku ari smart. Ndi smart? Hey. Birungi ekikutukuza amaisho niki? Nokurara kiro nokora. Kurara kiro? Yes. Hati muri muri bataahi bangye mutwire nimunyamba omu bintu bingi, mwantamu ebintu bingi nanye haine eki nkwenda kubagambira. Banza oteeke aha esente z'ekibiina. Memba wangye ariyo nayetongoita ahabwawe. Mbwenu nimwija kunsaasira n'ezi eshaati naazireeta ahabw'okuba tinziine. Ku naagira ngu tinaazayo tinaamureeba. N'okujwara egyo emyenda ei mukundana naagiiba, naagiiba aha mugore buri kyomire nyiba enkaito ngishereka okwo. Empare hati ezo esaati ow'ekyangye yaagihanikire naayibaho naija ngu ngye mbagambire. Bantahire bantahire. Omukazi omukazi naayenda kunyita ow'ekyangye. Nkubiire ki? Bagambire weeza nyowe nibyo naanimbagambira byenyini nti nyowe naija ninkuronda. Tibankiriza ngu nkureebe n'okukureeba. Waaba wagireyo? Ee, tonkuruga. Hariho eki ntakukyenga. Bruce n'omukazi na Nikiri n'ebintu bishatu. Obusaasi nka banywani bangye tutwire hamwe, tunywa hamwe, tukwata sente nimunkora ki? Niinyenda ebindabatebize kandi bigume ahagati yaitu naitwe. Nibwo na munshekyerere mwanshekyerera nimbaasa kunange ngyende nka hati mbure mbahurire naburayo. Omukazi tinkiine busingye. Hati eki naagira ngu nanteera buri kiro, ndaara kwe niinye ndikuteeka, ndozire amaani nyenda kubiguma byarema. Iwe okuteeka tomuteera, mbwenu hati omukazi nakuta Ati kisasi. kitari kishuba, ori omukazi akateera ogwo omushaija oku orikumureba. Nyowe akanyitsire. Eh, Hati nyowe shuba. Tata Bruce, Mwashusha- hurira, tugambire busente tukuguriire, kwonka itwe tukubuuza ngu omukazi nakuteera. Mwashusha? Iwe eky'okugamba otokukimanya. Nyowe omukazi akanyepima n'amaani gangye gu nyine. Shuba omukazi, omukazi we nayegera kyo. Hati nimumanya Eh. mwagira muri abashaija b'amaani kandi nimbara muri abashaija b'amaani mwagira ndi omushaija w'amaani. Hati naaza kubaha akitenso eki nkwenda. Niinyenda mwije muntayayire mutushangire. Ahabw'okuba nyowe omukazi wangye takwenda kugira ngu ari omuka. Ninkiteera nyowe. Bahunamire, bahunamire. Nibwo haagira omuntu eki ari omuka ninga ku naatiiza takyenda banywani bangye kwijayo. Naanye namwe mwagira muri abantu b'amaani nyowe ninte nyowe nibanteera ntanyine amaani naanye namwe mwije. Ku naareka naareeta ekyokunywa yaatakibashukire kaaza kuki nyowe nimba ngu nakukibashuka. Omuka Mumuteere. Reka Tumusohoza, ngambe, omukazi reka obiize. reka oreebe omukazi weye nawe n'owakuzayo wenka. Shit omukazi nakuteera omukazi nakuteera kitari ky'obunyagi kitari eky'okwanga kutuheereza esente z'ekibiina ngu omukazi omukazi nakuteera. Mutakambura enyigi. Iwe gira oti kye. Mbanze mugyezese eki Reka tugyende. Nyowe nimuteera. Ninye niiza aha muheru. Niiza kuza aha muheru wanyu. Eh. Bo mbanze munkurire banywani bangye. Bataahi bangye abashaija bataahi bangye, eki naabateesiza ti ky'okuzaara, niinyenda ngu muunyihe omu muriro ogu nshutamimu. Niinyenda akaraabakwata hati, mumuteere. Beitu ka nkubuuze Bruce, ekishuba kukiraho noozagamba ki? It is okay. Ariyo naatubeera mukazi, turiyo nituza kuzayo. We naamanya eki yaareebire. Akareeba. Bakakukora ki? It is okay. Nyowe omukazi anyihireyo omuhoro. Niho otiinire ngu ori omukazi noorara na nkaija. Tumuhuriza kukwanga kanga. Owekyangye! Muza kumureeba. Wangye mwana. Owekyangye! Wangye. Muza kumureeba. Oriyo? Ndiyo mwana. Narugayo manya ogwo nyowe. Ninkimanya. Manya mugambire aize. Ndi smart. Iwe nyabo ija otuhe esente ezo. Yoshi nyine akakwate na Usizajya ngo nibo zine. Mbakubanja shi. Ija otuhe esente. Imwe ba. Tiwagira ngu ziri omuka. Uzitwara. Nakibagambira ryari? Nomureeba. Uzitwara. Nonda Ati oriya kanone Shi nabingira Bruce. aha. Ogwe. Nyowe kandi okufuna sente uza madamu uri. Kandi okufuna sente rwakatano. Eh. Wakireba? Hati ndi mu rwakatano orundi. Eh. Sente zange takazimpire. Kunzira kumbuza. Hati mbaze tugende madamu akore iki? Eh. Agizire ngu niiwe oziine oziremiire. Nkigambire ryari? Eh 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 eh. Mukyara ndarugiremu. Nyabo notuha sente ezo ninga. Reka wakora omushango Ozi namba orutase- one kukwataho. Omukazi owangye twakumukwata. Wakora omushango namba one. Twatwiza kugira ngo twatwara mwine sente. Imwe niija nimwe. Kuka Bruce noma. Babuze. Okyangye niija na ba. Yuka nyabwija nabo. Ayi wantuma tayinaza nkaruga nyowe nyowe nanize nimwe imwe nimbamanya. Imwe muronda ta. Nimuronda kya? Iwe wenka totugambiire ngu omukazi waawe takukuheereza sente mara twaba tutagyenzire hamwe tubiri tutari nawe omu baasi. Naheza ameezi abiri ntakabareebaga. Oihireho na n'ekyo tiwiiza otwebembire. Hati mwatandika kwekoma aha mushaija wangye. Haza haza iwe noomanya gye, iwe noomanya, aba abandi tibakumanya. Iwe Tata Bruce noomanya. iteeka ry'ekigombe nirigamba ki? Iwe noomanya. Hapana. Ekigombe Ekigombe ki? tinkukimanya. Ekigombe iteeka ry'ekigombe nirigamba ki? Ozayo Yesu wazayo ekiko omukazi. Tinkukimanya ekibiina kyanyu. Ekyo nikuragira n'atari. Wama ori omu kibiina? Eh, Nari omu kibiina nkaronda kya? eh, Mbahe ebyabo. Bibaheereze. eh, ote ki? Tinkubamanya buri abantu ba. Nitwirukanga Tata Bruce. Aza ntuzakugwaho. Eky'enkora efiire. Tuzakugwaho. Eky'enkora efiire. Omukazi wangye nintabuka. Kandi Tuzakugwaho. kagamba kugambira bose Kwata, kwata, kwata. Imwe nimuronda kya? Nimuronda kya? Nibateera. Kankubuuze. Omukyara nabateera. Kankubuuze. Nimuronda ki? Kankubuuze mukyara wange. Obuuza ki? Eka yanyu bari babanza ntibaasa kuza kuza kuturisa Obuuza. n'ebyo. Obuuza nabateera, Arata obuuza kubamanya, nabateera. ntakubamanya, Nyowe nazipa sente zange. Obuuza nabateera. Kuza ebyo ndyokukwata sente. Bateere, bateere okyanje, bateere okyanje. Bateere okyanje. Bateere okyanje. Tata Bruce. Imwe nimuronda kya? Bateere, bateme. Nimuronda kya? Okyanje Nimuronda kya? bateme. Wiro, wiro, Okyanje bateme. Ukikora bwana sikuona nkabagambira. Nkabagambira. Okyanje nabatema. Nyoka bagamba nti kashoye kyoma. Okyanje nabatema. Mwamuweza yuko bagambire nanajya nguwiza nabo kabafuna naheza Ishabo nche abinda ndenda kumusisira maka. nanajya nguwiza nabo Nyoka shimwa nabirwa nyowe hati nobo kunja ngu hati ngareme nka hariya. mazima Kubasa kuruga ha. yesu asimu Asime munonga.